A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Tov Ziouv yaac ceix fuqv njiec taux mbuo nyei hmuangv doic, njiec taux mbuo nyei gong, njiec taux mbuo nyei gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv, njiec taux mbuo nyei domh mienh diex maac, njiec taux meih mbuo i hmuangv, yaac caux nyungc-nyungc dongh waac benx mbuo nyei buonc wuov orqc. Mienh muoz-doic, jiex daaih mba'hnoi nzunc mbuo duqv hoqc taux ndau waac Samson nyei domh mienh. Ninh nyei maac yaac mv haih maaih gu'nguaaz, mv baac Ziouv hinc cuotv daaih bun ninh hiuv duqv gorngv ninh oix duqv dauh dorn. Ninh buatc fin-mienh nyei ziangh hoc, ninh nyei m'jangc dorn mv duqv buatc. Nqa'haav ninh nyei m'jangc dorn haiz ninh gorngv taux liuz, ninh ziouc aengx heuc Tin-Hungh daaih buangh ninh. Liuz dongh yietc nyungc dongh ninh gorngv daaih za'gengh longx haic liuz, mbuo oix zuqc zuotc nyei se Samson nyei die, Maa^no^aa, ninh daux gaux tov Ziouv, ninh gorngv, Aengx paaiv nzunc Tin-Hungh nyei mienh daaih hinc cuotv bun yie mbuo i hmuangv buatc. Mv zeiz daan buatc liuz bun ninh mbuo a'hneiv duqv buatc fin-mienh hnangv. Mv baac ninh gorngv, Yaac njaaux yie mbuo hiuv duqv wuov dauh dorn cuotv seix daaih, yie mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor dorh ninh. Mbuo dauh dauh zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zungv oix zuqc hnamv taux naaiv. Oix zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor dorh mbuo nyei fu'jueiv. Ziouv bun mbuo daaih nyei gu'nguaaz-buonc, mbuo nyei gu'nguaaz-fun, mbuo nyei gu'nguaaz-dorn, gu'nguaaz-sieqv, naaiv Ziouv bun mbuo daaih. Mbuo oix zuqc naaic gaax Ziouv, yie mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor dorh m'dauh gu'nguaaz. Naaiv se benx Maa^no^aa orqc, se benx waac Samson nyei die daux gaux nyei waac. Za'gengh buatc longx haic, mbuo yaac horpc zuqc zuotc jienv naaiv nyungc daux gaux. Horpc zuqc hnangv ninh nor daux gaux, naaiv se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv haic nyei wuov nyungc daux gaux nyei waac. Liuz aav dangh mbuo mangc gaax Samson cuotv seix daaih, ninh hlo daaih, ninh longc auv, mbuo mangc gaax ninh nyei auv se hnangv haaix nor. Aav dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv jiex mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv luoqv. Luoqv naaic se benx hnangv jangx gorngv wuov joux waac wuov. Hnangv jangx beiv hnangv se gorngv yie caux nyei dorc mingh haaix ndau liuz, ninh caux mienh gorngv waac camv nyei nor, yie gorngv, yie muangx muangx daaih yie gorngv, Meih dauh lov naaic la'guaih luoqv hnangv lorqc. Fai maaih deix gorngv, Naaiv ninh zungv luoqv bun mienh muangx nzengc mingh loh. Fai la'guaih luoqv, mbuo gorngv luoqv se benx gorngv wuov joux waac wuov oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz dangh mbuo daaih maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Jiu-baang mienh muoz, ih hnoi bun mbuo daaih muangx, gengh longc jienv bun mbuo mouc laanh, yiem haaix se bun mienh oix ceng. Bun mbuo nyei maengc za'gengh ndaangc nyei bun nziaaux dorh mingh, mingh taux haaix maaih mienh a'hneiv bun cing Tin-Hungh nyei mienh. Tov kuinx mienh muoz, mbuo nyei maengc gengh maaih jaax-zinh, gengh maaih haaix dauh longc nzengc, daaih koi hnyouv gan longc Njoux Ziouv. Dorngx ndongc haaix ndorm maiv zuqc gamh nziex Ziouv ninh tengx duqv. Mienh hnoi gorngv sueih binc mienh gorngv bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mouz dauh mienh oix zuqc hnamv mbuo ganh nyei maengc, dorh njiec haaix yaac zuqc kouv longx, mbuo mengh dauh dongh Ziouv bun daaih. Bun mbuo mouc laanh jangx sieqv lomh nzoih jangx longx, nyutc zeiv Saadaan za'eix. Ninh kungx mbuox mbuo yangh dorngx jauv, maiv dungx sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx zeiz ziouc oix taaih faaux, orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Mbuo Giduc mienh maiv dungx sienx Saadaan za'eix. Ninh kungx mbuox mbuo yangh dorngx jauv, maiv dungx sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx zeiz ziouc oix taaih faaux, orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Mienh muoz-doic, mbuo muangx liuz nzung liuz, nzunc mbuo gorngv taux Samson nyei auv. Samson se benx yietc dauh dongh waac Tin-Hungh bun ninh nyei maa maaih daaih, yaac ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix dorh ninh, liouh jienv mv bun ninh teix mba'biei oc. Domh mienh yaac mv tengx ninh nyei m'nqorngv, sueih ninh cuotv ndaauv nyei liuz tengx ninh gitv jienv mbinx, gitv jienv mba'biei mbinx fai ndoh jienv hnangv, mv tengx ninh teix mba'biei. Yaac mv bun ninh la'guaih nyanc maaih uix nyei ga'naaiv, mv bun ninh la'guaih hopv diuv lo haaix. Mv baac ninh hlo daaih nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv ninh mingh norm zingh se benx Tim^naa^haa Zingh. Ninh buatc dauh Fi^li^saa^die Mienh nyei sieqv, liuz ninh ziouc oix longc dauh sieqv zoux ninh nyei auv. Nzuonx daaih ninh ziouc heuc ninh domh mienh mingh tengx ninh gorngv. Mv baac ninh nyei domh mienh gorngv mbuox ninh, yiem mbuo ganh nyei cien-ceqv fai yiem mbuo ganh nyei mienh muoz nyei mbu'ndongx, mbuo lorz mv duqv auv longc aqv. Cingx daaih zuqc mingh lorz dongh wuov maiv jiex gaatv nyei leiz nyei mienh, Fi^li^saa^die Mienh nyei sieqv daaih zoux auv. Domh mienh maiv oix bun ninh la'guaih longc Janx zoux ninh mbuo nyei auv weic zuqc mv zeiz daan gorngv benx Janx hnangv, benx ninh mbuo nyei win-wangv. Liuz mv deix win-wangv se benx zanc-zanc daaih zoux hoic ninh mbuo wuov. Ging-Sou gorngv taux I^saa^laa^en Mienh zoux waaic sic daaih, Ziouv ziouc zorqv ninh mbuo jiu bun yiem Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev 40 hnyangx. 40 hnyangx za'gengh zengv lauh nyei orqc. Mv baac ih zanc Samson hnangv haaix nor? Samson buatc dauh Fi^li^saa^die Mienh nyei sieqv, ninh ziouc oix longc zoux auv aqv. Nzuonx daaih ngaetc ninh nyei domh mienh, oix domh mienh mingh gorngv bun ninh. Domh mienh maiv oix, domh mienh zungv siangx naaic ninh nyei, meih lorz mv duqv mbuo ganh nyei fingx, lorz mv duqv mbuo ganh nyei mienh muoz, mbuo ganh nyei cien-ceqv nyei sieqv aqv. Weic haaix diuc zuqc mingh longc Fi^li^saa^die Mienh? Fi^li^saa^die Mienh naaic benx mv jiex gaatv nyei leiz, yaac benx Fi^li^saa^die Mienh naaic benx win-wangv. Ninh mbuo zoux hoic duqv mbuo ndongc naaiv nyei kouv. Weic haaix diuc zuqc mingh longc ninh mbuo nyei sieqv? Mv baac Samson gorngv mbuox ninh die, tov mingh gorngv wuov dauh sieqv maah, weic zuqc ninh horpc haic nyei hnyouv. Domh mienh jiex eix mv mingh ziouc za'gengh oix zuqc mingh tov wuov dauh sieqv daaih bun ninh longc. Ninh longc nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac za'gengh mbenc hnaangx hlo nyei. Ninh mbuo zoux cing-jaa yinh 7 hnoi 7 muonz orqc, za'gengh zoux duqv lauh ndaauv nyei. Samson za'gengh hnamv haic wuov dauh sieqv. Ninh mbuo mbenc hnaangx hlo nyei liuz cingv kaeqv daaih. Liuz mienh buatc gorngv Samson naaic za'gengh maaih qaqv nyei, maaih ziex nyungc nyei. Ninh mbuo yaac dorh mienh daaih camv nyei daaih mbienx jienv caux jienv ninh mbuo yietc zungv yiem wuov. Ninh mbuo dengh dengh zoux jorm nyei ziangh hoc, Samson ziang naaic gorngv diuh ndo waac, waac-meiv fai waac-ormv bun ninh mbuo liuz heuc ninh mbuo cai. Hnangv mbuo loz-hnoi mienh orqc, domh mienh nzengc-nzengc gorngv waac-ormv daaih heuc fu'jueiv cai. Cai mangc gaax naaiv gorngv taux haaix nyungc, naaiv beiv taux haaix nyungc wuov nyungc. Samson yaac hnangv nor gorngv. Ninh mbuo ndouv jienv orqc, ninh mbuo gorngv, naaiv deix 7 hnoi nyei gu'nyuoz naaic se gorngv mbuo cai duqv cuotv nor, ninh laengz bun 30 deix la'maah ndie nyei lui-houx wuov deix aqv. Laengz bun mingh yinh cuotv ga'nyiec nyei lui-houx 30 deix. Naaiv za'gengh benx ndo waac ninh laengz nyei waac aqc duqv lorz nyei, mv baac ninh laengz aqv, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv hnangv haaix wuov deix mienh zungv cai mv cuotv nyei aqv. Ninh cingx daaih maaih doic gorngv deix waac. 30 deix la'maah ndie, aengx caux 30 deix mingh yinh nyei lui-houx, bun cing gorngv 30 deix wuov nyungc, aengx 30 deix nyungc, zungv 60 deix lui-houx aqc duqv lorz nyei oc. Mv baac Se gorngv cai mv cuotv nor, hnangv daaih nor meih mbuo zuqc bun 30 deix la'maah ndie nyei lui-houx caux 30 deix mingh yinh nyei lui-houx. Daaih dongh wuov, yie suei nyei yie bun deix 60 deix lui-houx mbuo. Da'faanh mbuo suei mbuo zuqc bun deix 60 deix lui-houx yie. Wuov deix mienh ziouc heuc ninh gorngv, ninh ziouc gorngv, weic zuqc ninh zorqv zien sic daaih gorngv nor maah, dongh ninh mingh lorz dauh sieqv nyei ziangh hoc naaic ninh mborqv ndau wuov sienh daic mingh liuz aeqv, nqa'haav ninh aengx njiec mingh lorz dauh sieqv naaic ninh buatc ndau wuov maaih mueiz zoux bung daaih, maaih mueiz-dorngh nyei, ninh ziouc naaic mingh zorqv, zorqv deix mueiz-dorngh daaih nyanc. Ninh yaac mv mbuox ninh domh mienh, domh mienh yaac mv hiuv. Ninh buatc liuz naaiv ninh daaih daaih cai ninh mbuox wuov deix gorngv, nyanc nyei ga'naaiv yiem nyanc ga'naaiv wuov dauh cuotv daaih, maaih gaam nyei ga'naaiv yiem henv wuov dauh cuotv daaih. Ninh mbuo longc qaqv nyei cai aac, buo hnoi gu'nyuoz ninh mbuo cai naaiv deix waac yaac cai mv cuotv. Taux da'feix hnoi ninh mbuo ziouc mingh lorz wuov Samson nyei auv, oix zuqc nduov, mbuox ninh nyei auv gorngv, meih zuqc nduov Samson gorngv deix waac bun meih muangx, liuz meih gaanv mbuox yie mbuo. Ninh mbuo juangc fingx nyei mienh nor maah, ninh mbuo bangh gorngv Samson nyei auv se hnangv haaix yaac baac gauh haih noic duqv Samson yaac gauh fatv. Samson nyei auv longc haaix nyungc za'eix? Samson nyei auv ziouc mingh nyiemv jienv mbuox Samson gorngv, meih nzorng yie, meih maiv zeiz hnamv yie. Meih gorngv waac-ormv bun yie buonv-guoqv nyei mienh yaac maiv porv wuov deix waac-ormv mbuox yie. M'sieqv dorn se hnangv nor. Mbuo haih maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo doqc eix zoux nyei sic liuz mienh mv hiuv. Mbuo zoux nduov duqv deic-bung mienh, zoux nduov duqv domh mienh, zoux nduov duqv mbuo ganh nyei muoz-doic. Lengc jeiv dongh mbuo kuh nduov jiex se mbuo ganh nyei m'jangc dorn. Ninh nyiemv jienv daaih mbuox Samson gorngv, meih naaic mv hnamv yie, meih nzorng yie. Meih gorngv waac-ormv bun mienh cai mv baac meih yietc joux yaac mv mbuox yie gorngv naaic haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo m'sieqv dorn aac, se gorngv mbuo daav nyei za'eix, mbuo zoux nyei jauv zoux duqv horpc nor daaih longx mi'aqv. Mv baac nzunc baav mbuo longc naaiv diuc da'eix zoux nyei sic, zoux nduov mienh, liuz bun mienh zoux daaih maiv horpc fai mbuo ganh zoux daaih maiv horpc, naaiv se benx nyungc mbuo longc maiv horpc. Ninh nyei auv se hnangv nor zoux, mv baac Samson se mv mbuox. Ninh gorngv ninh mv mbuox lorqc, yie nyei maa yie zungv mv mbuox. Nyei die nyei maa zungv mv hiuv, yie hnangv daaih zuqc mbuox meih. Mv baac wuov norm yinh nyei siec hnoi gu'nyuoz, wuov dauh auv nyiemv bun Samson muangx, daaih hnoi-hnoi daaih hnangv naaic nyiemv bun ninh buatc, nyiemv jienv daaih ngaenc ninh. Siec hnoi siec muonz naaic se mv zeiz zoqc oc, za'gengh lauh nyei. Taux da'cietv wuov hnoi, nqa'haav laai wuov hnoi, Samson ziouc zorqv ninh nyei waac-ormv gorngv mbuox ninh auv nzengc ni. Weic zuqc ninh auv za'gengh mv dingh liouh nyei hnangv naaic daaih la'nyauv ninh, daaih ngaenc ninh, daaih nyiemv bun ninh mangc. Samson nyei auv yietv haiz Samson gorngv hnangv, ninh ziouc naaic zorqv deix yietc zungv nyei jauv mingh mbuox ninh mbuo nyei mienh nzengc. Mbuo mangc gaax, m'sieqv dorn hec duqv nduov. Mv gunv Samson laaix njoux daaih fai, fai laaix ninh hnamv fai, mbuo mv hiuv, mv baac Ging-Sou gorngv taux ninh za'gengh la'nyauv gau, zoux gau Samson zungv mv noic horh aqv. Ziouc naaic oix zuqc mbuox ninh nyungc wuov. Yietv mbuox cuotv hnangv, ninh ziouc mingh mbuox ninh nyei mienh mi'aqv. Weic naaiv ziouc zoux cuotv domh sic daaih ni. Se gorngv mbuo mienh ziex nzunc mbuo cuotv domh sic naaic, mv zeiz gorngv laaix m'jangc dorn ganh aqv. Laaix mbuo m'sieqv dorn nyei mienh gorngv nyei waac fai mbuo zoux nyei sic, mbuo mv zeiz cuotv mingh mborqv jaax wuov dauh, mbuo mv zeiz cuotv mingh caux mienh borngz wuov dauh, mv baac laaix mbuo zoux nyei sic caux mbuo gorngv nyei waac, haaix jangx mbuo diemv diqv dien douz fai mbuo benx yietc norm douz-fing ndortv njiec ndau wuov nqaanh gu'nguaaic mingh. Nqaanh se nqaai nyei, maaih mv dien douz-fing yietv naetv taux hnangv. Aav dangh ninh haih zieqc ziangh norm biauv, liuz ziang naaic haih jiex mingh zieqc ziangh norm laangz yaac maaih. Zanc naaiv mbuo buatc dauh m'sieqv dorn, ninh longc qaqv nyei muangx ninh ganh nyei mienh daaih nduov ninh ganh nyei m'jangc dorn. Naaiv benx yietc nyungc dongh wuov mbuo maiv horpc zuqc zoux. I hmuangv mienh naaic longx ciouv mbuo oix zuqc tengx mbuo nyei mienh. Hnangv haaix nor zoux bun mbuo i hmuangv haih horh norh nyei yiem? Hnangv haaix nor zoux bun ninh haih bungx hnyouv yie, yie yaac haih bungx hnyouv ninh? Dongh naaiv mbuo mv zeiz gorngv ga'nyiec nyei mienh hnangv haaix nor coqv mbuo ziouc muangx ninh mbuo nyei waac. Se gorngv hnangv nor nor dorngx mbuo haaix jangx koi gaengh fai caeqv njongc-laan daaih bun nda'maauh bieqc mbuo nyei biauv. Se gorngv nda'maauh taux mbuo nyei biauv nor, mbuo yaac mv duqv baengh orn nyei yiem. Mbuo mv dungx hnamv gorngv, naaiv caux yie juangc laangz mienh, naaiv benx nyei muoz-doic, mv dauh benx nyei cien-ceqv, mv dauh benx nyei kuv pong-youv doic. Yie gorngv naaiv se mv zeiz gorngv heuc mbuo guangc nzengc muoz-doic cien-ceqv, mv zeiz oc. Mbuo oix zuqc hnamv, mbuo oix zuqc caux ninh mbuo horpc nyei. Mv baac mv zeiz gorngv ga'nyiec mienh hnangv haaix nor gorngv mbuo ziouc dorh bieqc daaih. Hnangv mienh gorngv taux jienh dorh ga'nyiec nyei douz bieqc taux biauv, yaac jienh zorqv gu'nyuoz nyei cuotv ga'nyiec. Hnangv nor nor mbuo nyei biauv naaic, mbuo nyei hmuangv doic ziouc naaic lunc aqv, weic zuqc mbuo bun ga'nyiec mienh bieqc daaih com. Zanc naaiv Ging-Sou gorngv taux gorngv, taux da'feix hnoi ninh mbuo ziouc mingh lorz Samson nyei auv mbuox ninh, Meih oix zuqc nduov meih nyei nqox jaiv naaiv deix waac-orn bun yie mbuo muangx. Ninh mbuo daav nyei zeiz hnangv deix nor, ninh gorngv mbuox dauh sieqv, Meih oix zuqc nduov meih nyei nqox. Ninh yaac za'gengh nduov ni, ninh yaac za'gengh ei jienv zoux. Sieqv dorn mienh aac, ziex nzunc mienh gorngv nyei waac ninh mv zeiz oix tengx meih nyei m'jangc dorn, ninh mv zeiz oix tengx meih nyei fu'jueiv, ninh mv zeiz oix tengx meih nyei domh mienh. Mv baac ninh gorngv nyei waac ninh oix caeqv mbuo, caeqv meih mbuo i hmuangv, fai coqv bun meih maiv horpc, caux meih nyei domh mienh maiv horpc, zoux bun meih maiv oix fu'jueiv fai oix mv baac maaih deix mienh gorngv camv daaih zoux bun mbuo haiz muangx dangh liuz nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv se daaih oix zuqc hemx dangh fu'jueiv fai, fai oix zuqc gorngv joux ninh mbuo bun mienh hiuv duqv gorngv yie mv bouc ninh mbuo, yie mv taaih ninh mbuo. Mbuo zinh naaic muangx ga'nyiec nyei mienh gauh camv muangx mbuo ganh nyei hmuangv doic. Mv dauh m'sieqv dorn muangx ninh ganh nyei mienh nduov ninh liuz, ninh aengx mingh nduov ninh nyei nqox se Samson. Hnangv nor ceu-ceuv lorqc-lorqc nyei siec hnoi siec muonz, zuov taux Samson zungv haiz mv maaih noic aqv, ziouc zorqv zien waac zien jauv mbuox nzengc ninh nyei auv. Mv nzunc aeqv, Ging-Sou gorngv taux, taux da'cietv hnoi, mba'hnoi zungv mv gaengh muotv nyei ziangh hoc, wuov norm zingh nyei mienh ziouc daaih mbuox Samson fai daaih gorngv daaih cai dongh wuov Samson gorngv daaih nyei waac-ormv waac-meiv, ziouc gorngv cuotv nzengc daaih. Mv baac se longx nyei Samson hiuv duqv nyei, ninh gorngv, mbuo mv zeiz bangc nyei ngongh nyeiz laih ndau nor, mbuo mv haih zoux mv cuotv lorqc. Mbuo mv haih jaiv duqv yie mv deix waac-ormv. Mv baac mv haih noic mbuo ni weic zuqc ninh zungv gorngv nzengc mi'aqv, wuov deix yaac hiuv nzengc mi'aqv. Naaiv se bun cing gorngv laaix ninh nyei auv Samson cingx daaih zuqc suei. Ziex nzunc laaix mbuo m'sieqv dorn mienh, mbuo nyei m'jangc dorn zuqc suei. Laaix mbuo m'sieqv dorn mienh zoux sic mv zieqv leiz, fai mbuo zoux sic daaih mbuo mv taaih mbuo nyei m'jangc dorn, zoux bun ninh mbuo zuqc baaic hmien. Fai maaih deix laaix mbuo mv haih zoux mienh, zoux bun mbuo nyei m'jangc dorn nyei gong ziang naaic maiv haih yiem, fai maiv haih zaangv duqv. Mbuo m'sieqv dorn mienh longc jienv nyei, mbuo zuqc hiuv. Mbuo zuqc hiuv taux gorngv, yie hnangv haaix nor zoux, cingx daaih haih tengx ninh zaangv jienv ninh nyei gong, zaangv jienv ninh nyei hnyouv, zaangv jienv ninh nyei qaqv, bun ninh haih longc duqv horpc, bun ninh haih zoux duqv horpc. Se gorngv ei mbuo baamh mienh nor, mbuo ziang naaic haaix jangx mv maaih haaix nyungc aqv. Liuz aeqv, la'guaih zoux jienv mingh, doix baav mienh, jiez gorn buatc i hmuangv longx nyei, mv baac zoux mingh zoux daaih, ong-daa maa diev daaih caeqv ninh mbuo i hmuangv. Maaih deix zoux mingh zoux daaih, dorc doic caeqv. Maaih deix zoux mingh zoux daaih, ninh mbuo nyei a'nziaauc doic caeqv. Weic zuqc ninh mbuo bieqc taux mbuo i hmuangv doic, daaih taux nqenx jienv, daaih taux nqaeqv jienv mbuo i hmuangv, zoux bun mbuo ziang naaic maaih ziex nyungc mbuo maiv haih bungx hnyouv laanh. Meih yaac hiuv taux ziex nyungc jauv nyei weic mingh mbuox meih nyei mienh. Da'baav mienh jienh gorngv waac, mbuo i hmuangv maaih mv dien haaix nyungc nor, mbuo ziouc gaanv jienv mingh mbuox mbuo nyei muoz-doic, mbuox mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuox mbuo nyei domh mienh. Fai maaih deix mingh mbuox mbuo ganh nyei m'jangc dorn nyei domh mienh, se mbuo nyei maa-buoc fai ong-buoc fai mbuo nyei baeqv, mbuo nyei juoh, mbuo nyei ndau wuov youz lo haaix. I hmuangv nyei jauv nzunc baav zungv maiv horpc zuqc gorngv, mv baac mbuo gorngv mi'aqv. Nzunc baav mbuo ganh maaih diqv dien waac-lapc zapv, mbuo ganh guiqv guetv liuz zungv horpc zuqc sung aqv. Corc mv sung, aengx dorh mingh zunh mbuox laangz zaangc mienh, aengx dorh mingh mbuox nqa'haav nyei mienh, zoux bun mbuo nyei m'jangc dorn suei, zoux bun mbuo nyei m'jangc dorn naaic bun mienh mangc daaih. Juangc laangz mienh mangc liuz yaac mv faaux duqv taaih. Juangc laangz mienh mangc liuz, ninh mbuo mangc mv jiex. Naaiv se yiem mbuo m'sieqv dorn cuotv. Mbuo ganh oix zuqc ginv mbuo benx haaix nyungc mienh liuz mbuo hnangv haaix nor zoux. Samson laaix ninh mv muangx waac, ninh zuqc buangh deix jauv. Ninh nyei auv yaac mv za'gengh ziepc zuoqv nyei. Ninh nyei auv yaac maaih naaiv nyungc hnyouv, caux se tengx jienv ninh nyei juangc laangz mienh, tengx jienv ninh mbuo nyei guoqv nyei mienh aqv. Hnangv haaix ninh mbuo se daaih benx win-wangv. Mv gunv benx i hmuangv mv baac caux se benx jienv win nyei. Weic naaiv dauh m'sieqv dorn cingx daaih mv zeiz za'gengh ziepc zuoqv nyei caux ninh yiem. Liuz nqa'haav mbuo ziouc buatc gorngv ninh nyei die aengx zorqv m'dauh sieqv mingh bun ganh dauh longc zoux auv. Mbuo buatc gorngv Samson mv muangx domh mienh nyei waac liuz, ninh duqv m'dauh auv daaih yaac hoic ninh camv nyei. Mv baac se gorngv mbuo aengx mangc ndo nyei yietc norm dorngx, mv gunv ninh mv muangx domh mienh nyei waac mv baac aengx benx yietc nyungc Tin-Hungh yaac bangc dongh ninh oix nyei jauv, dongh ninh mau nyei jauv, zoux bun Ziouv nyei za'eix ziangx. Weic zuqc domh jien nyei ziangh hoc se benx ndau waac, ninh mbuo mv maaih hungh, mv maaih bieiv zeiv dorh, yietc dauh dorh douc, yietc dauh dorh douc, wuov dauh jiex seix liuz wuov dauh dorh. Ih zanc naaiv daaih taux Samson nyei seix, Ziouv ginv ninh cuotv daaih weic oix bun ninh njoux Yiutai Mienh. Weic naaiv ninh yaac mingh longc zuqc ninh mbuo nyei win-wangv nyei sieqv zoux auv. Liuz laaix kang sic, laaix ninh nyei waac-ormv waac-meiv naaiv, mienh cai zuqc daaih, ninh ganh mv maaih ga'naaiv bun mienh. Mv nzunc naaiv ninh qiex jiez daaih, ninh cingx daaih cuotv mingh lorz mv deix ndau waac ninh mbuo nyei la'maah ndie nyei lui-houx naaiv 30 deix, aengx caux jienv mingh yinh nyei 30 deix. Ninh daaih mingh caangv Fi^li^saa^die Mienh nyei ga'naaiv daaih aengx bun Fi^li^saa^die Mienh aqv. Naaiv yaac zoux bun ninh mborqv mienh camv nyei. Ziouv nyei za'eix yaac duqv zoux cuotv daaih. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo benx kuv m'sieqv dorn, mbuo mv zeiz mingh muangx ga'nyiec nyei mienh njemc njemc mbuo, mv dauh coqv joux, mv dauh coqv joux, zoux bun mbuo nyei hmuangv doic haiv jangx, zoux bun mbuo nyei biauv naaic njiepc douz daaih jorm nyei, yiem mv jienv. Liuz yaac za'gengh longc maiv ziangh mi'aqv. Ziex dauh mienh mbuo bun nqoi doic naaic mv zeiz laaix hnyouv dongh sic, laaix diqv dienv faix-fiuv sic. Mv baac laanh mv haih nyiemc mau bun laanh, mbuo zinh naaic guangc jienv. Liuz i laanh mienh da'faanh haih juangc jienv dongh diuc hnyouv nor, a'duqv yiem oc. Yiem yaac yiem mv jorm, weic zuqc mv nyei hnyouv daaih caux nyei mienh yiem, meih nyei hnyouv caux meih nyei mienh yiem, mbuo mv gaengh haih benx yietc dauh. Jiex se benx i dauh nor, ziex nyungc naaic ninh hnamv nyei jauv daaih i diuc, mingh nyei dorngx yaac i norm dorngx. Liuz mbuo juangc jienv yiem naaic ninh zinh naaic maiv haih benx yietc laanh mienh. Mv baac Ging-Sou gorngv, mbuo i laanh gapv daaih naaic benx yietc laanh mienh mi'aqv. Weic naaiv, Ging-Sou gorngv, heuc maiv dungx bun mienh daaih caeqv mbuo. Yesu nyei seix zeiv ninh yaac njaaux oc, mv dungx bun baamh mienh caeqv. Da'faanh Tin-Hungh gapv mbuo daaih, mv dungx bun baamh mienh caeqv mbuo. Mv baac mbuo mangc naaiv gorngv, Samson nyei auv ninh bun ninh ganh nyei guoqv nyei mienh daaih caeqv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo ziang naaic mv haih benx ziangh i hmuangv. La'guaih benx dangh hnangv, aav dangh ziang naaic caeqv nqoi mi'aqv, yietc laanh yietc bung yiem. Mienh muoz-doic aac, yie haaix zanc yaac gorngv taux mbuo m'sieqv dorn mienh, mbuo nyei biauv oix jorm daaih hnangv njiepc douz nor, fai oix siouv nyei, hnangv maaih douz hnyuotv nyei nor, yaac yiem mbuo. Mbuo oix bungx namx nzengc biauv hnangv biauv-huaang nor, maaih jai bieqc daaih kuiv mbuo nyei dungh siaaux caeng, maaih jai bieqc daaih biaaih mbuo nyei douz-nzauc gorn, yaac yiem mbuo. Mbuo oix bun fu'jueiv lungh hnoi zanc zaeh mv zaeh nyei, mv sung mv sangv yaac yiem mbuo. Mbuo oix bun fu'jueiv nzengc nyei, ndaang nyei, kuh hlorpv nyei, haaix dauh buatc yaac oix zom nyei, yaac yiem mbuo. Ziex nzunc mbuo zoux nyei jauv zoux bun mbuo m'jangc dorn qiex jiez. Mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic naaic benx yietc nyungc dongh waac i laanh mienh naaic ninh daaih maiv haih caeqv nyei. Da'faanh yie gorngv haaix nyungc ninh daaih mangc taux wuov dauh mi'aqv. Hnangv nor mbuo buatc gorngv Samson ninh mv muangx liuz, ninh dauh auv gunv ninh oix longc, mv baac za'gengh longc mv muotv puix, mv haih caux ninh yietc liuz puix seix orqc. Ziouv ganh oix tengx jienv mbuo, bun mbuo haih maaih cong-mengh, haih hiuv duqv, haih ginv jienv muangx waac, haih ginv jienv gorngv waac. Mv zeiz gorngv ga'nyiec mienh daaih coqv gorngv heuc meih nduov maah, meih mingh nduov meih nyei nqox mbuox meih maah. Ninh yaac za'gengh ei wuov deix nyei waac zoux nzengc. Dongh naaic nyouh, ninh za'gengh ndongc naaic nyei maiv dingh dangh nyei hnangv naaic zoux. Hnoi-hnoi hnangv naaic nyiemv, nyiemv liuz daaih dongh wuov deix waac gorngv. Gorngv taux muangx nyei mienh zuqc haiz kouv nzengc, zuqc haiz mv maaih noic aqv. Cingx daaih zuqc gorngv zien waac mbuox ninh. Naaiv ninh dengv ga'nyiec nyei mienh, mv dauh m'sieqv dorn naaiv. Ninh dengv ninh mbuo juangc laangz mienh, juangc fingx nyei mienh. Ninh mv zeiz tengx ninh m'jangc dorn. Se gorngv ninh maaih hnyouv tengx nor, mv gunv mienh daaih heuc ninh nduov naaic, ninh mv haih nduov. Mv heuc ninh zoux, ninh mv zoux. Ninh zuqc tengx jienv ninh nqox, caux jienv ninh nqox dongh diuc hnyouv daaih, weic bun ninh mbuo nyei hmuangv doic fai bun ninh mbuo ndouv nyei waac naaic ziang naaic haih duqv hingh mingh oc. Mv baac laaix dauh sieqv dorn, Samson laaix ninh auv ninh zuqc suei. Ninh zuqc ndortv qaqv, ninh zuqc ndortv lui-houx, mienh gorngv guangc lui-houx, fai mingh lorz lui-houx daaih bun mienh. Horpc zuqc bun mienh, bun mbuo, mbuo horpc zuqc duqv mv baac laaix nduqc dauh m'sieqv dorn hnangv zoux bun ninh zinh oix zuqc guangc mv deix ga'naaiv, guangc qaqv. Horpc zuqc duqv mv baac mv duqv ziouc se aengx ndortv oc. Naaiv se ninh nyei m'sieqv dorn zoux cuotv daaih. Mbuo ganh zuqc ginv mbuo se oix benx haaix dauh m'sieqv dorn. Mbuo oix benx haaix nyungc m'sieqv dorn mienh. Mbuo oix muangx ga'nyiec nyei mienh daaih coqv mbuo gauh camv fai oix tengx mbuo nyei m'jangc dorn zaangv jienv mbuo nyei hmuangv doic, zaangv jienv mbuo nyei jaa, zaangv jienv mbuo nyei biauv, bun mbuo za'gengh haih yietc liuz benx kuv doic wuov nyungc wuov. Mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh. Lengc jeiv nyei mbuo m'sieqv dorn doic, mbuo hnoi-hnoi buangh nyei sic, mbuo zoux nyei gong, mbuo caux hmuangv doic gorngv waac, mbuo cuotv ga'nyiec muangx mienh gorngv waac, mbuo muangx camv nyei mv baac mbuo zuqc ginv jienv muangx. Mbuo muangx camv nyei mv baac mbuo zuqc ginv jienv ei jienv zoux wuov nyungc wuov. Liuz mbuo zuqc ginv ga'nyiec nyei mienh caux gu'nyuoz nyei mienh. Ga'nyiec nyei mienh caux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo ganh oix zuqc daaih daaih mangc, mbuo horpc zuqc tengx haaix dauh. Da'faanh ninh mbuo mv zeiz zoux dorngc sic, yie gorngv naaic mv zeiz gorngv, o, ninh mbuo ndongc haaix dorngc mbuo yaac zuqc tengx jienv ninh mbuo oc, bingx jienv, tengx jienv ninh mbuo, beu jienv ninh mbuo. Se mv zeiz hnangv nor oc. Yie gorngv taux naaic se, naaiv ninh mv zeiz zoux waaic sic nor maah, ninh mbuo ndouv fai ninh mbuo cai waac-ormv naaic, gengh zien naaic meih mv dungx ko lo fai meih mv dungx tengx nor, hnangv haaix wuov deix zungv maiv hiuv maah. Mv baac laaix ninh hnangv nor daaih qaqv heuc qaqv gorngv qaqv nyauv, qaqv nyiemv, nyiemv taux Samson diev duqv zuqc mbuox ninh. Zinh naaic zoux bun ninh mbuo i hmuangv zinh naaic, haaix jangx maaih ndaaih maaih koiv daaih nqenx jienv fai nqaeqv jienv ninh mbuo ni. Naaiv se maiv ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn. Naaiv nyungc auv mv ziepc zuoqv. Ninh nyei ong-daa yaac mv ziepc zuoqv. Mv duqv hnangv mbuo mienh gorngv nor, nziex benx lueic fai zuangv zaangc fai mbuo mv hiuv. Mv baac Ging-Sou gorngv taux nqa'haav mv deix sic jiex liuz naaic, lauh nyei liuz aeqv, Samson zungv aengx mingh lorz ninh mbuo, aengx mingh lorz ninh dauh auv. Mv baac Ging-Sou gorngv ninh nyei ong-daa zungv zorqv wuov dauh auv bun ninh nyei loz-gaeng doic, dongh wuov zinh ndaangc zoux kaeqv lorngh wuov dauh, bun ninh longc zoux auv mi'aqv. Mbuo mangc gaax, ninh ong-daa yaac hnangv nor, ninh nyei sieqv yaac hnangv nor. Samson buangh mv deix i sieqv diex fih hnangv nyei oc, mv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zoux nyei sic naaic ninh maiv zeiz jauv oc, mv baac ninh mbuo zoux nyei. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo yiem biauv, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo muangx nyei waac fai mbuo zoux nyei naaic mbuo beu zuqc haaix dauh. Se gorngv mbuo mv haih zoux mienh, mbuo ziouc haih baeng ga'nyiec nyei mienh bieqc daaih caeqv mbuo i hmuangv. Se gorngv mbuo haih zoux mienh, mbuo haih ceix mbuo jaa, haih beu jienv mbuo ganh i hmuangv, bun ninh haih yietc liuz yiem jienv mingh taux mangc gaax haaix dauh guangc haaix dauh mingh ndaangc mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo zuqc hnangv nor ziepc zuoqv nyei yietc liuz yietc seix juangc jienv dorngx. Mbuo mv zeiz mingh hnangv ga'nyiec nyei mienh nor, zoux bun mbuo yiem deix mv baac daaih ciou-ciouv lorqc-lorqc nyei hnangv nor yiem. Naaiv yaac za'gengh zoux bun mbuo hmuangv doic naaic ninh kungx haih im nyei mueiz hnangv, mv haiz gaam, mv haiz nzaaih nyei mueiz, kungx haih im naaic za'gengh kouv nyei orqc. Im caux mbiaatc caux sopv, zoux bun mbuo aqc duqv diev. Tov Ziouv tengx meih, tengx dauh dauh. Yie mv hiuv gorngv mbuo buangh nyei sic se benx haaix nyungc. Yie mv hiuv gorngv mbuo i hmuangv hnangv haaix nor. Haaix dauh jienh mingh muangx laangz zaangc nyei mienh gorngv waac, haaix dauh jienh mingh muangx ga'nyiec nyei mienh coqv mbuo, ninh mbuo zungv mv hiuv gorngv naaic mienh coqv ninh mbuo lorqc. Ninh kungx laaic zoux naaic mienh a'hneiv ninh mbuo, mienh cingx daaih caux ninh mbuo gorngv. Mv baac gengh zien mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei mienh. Mbuo mienh benx haaix nyungc mienh, mbuo ganh oix zuqc maaih buonc tengx jienv ceix oc. Mv zeiz gorngv tengx jienv ga'nyiec nyei mienh bieqc daaih caaiv ninh mbuo. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc, mienh muoz-doic aac. Korv-fiqv haic ziangh hoc aengx nzengc mi'aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.